Compress, GG, compress, GG, compress. GG. Sa muka ni siya. Tara, Ayaw, tara, pinasab go, go, kayo? go, go, go. Laban na, laban. Na-corner sila. Go, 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 go. Yung to, dying yung to. Ayan o, pull yung to. Kasarap. May DP pull ka na boy. Pwede na yan boy. Boy, ito na boy. Mag-iron skin ka muna. Ito boy, ito na boy. Game. Paras ng Raven. Paras ng Raven. Ayan boy. Nice one boy. Ito pa, ito pa. Yeah, nice one. Ray, Nice like one. ka, Ray. To, dying to, dying to. Okay, nice, 3. Nakalight mo pa. 3-3. 3 agad, 3 agad. 3-3. 3 dying, 3 Patay, patay, dying. patay. Saan yung 4? Yung 2 up oh. Patay yung 2. Hindi ako Nice pull. makamar. To, dying to. Ito, naglalag na naman. Boy, wag kang masyadong lumayo sa support spell. Masyadong umatras. Uy. Uy, naano tayo? Okay, yung matas, guys. tayo? Masyadong umatras. Wala, GG tayo. Go lang, go lang. Pwede pa yan. Pwede pa yan. Hanggat may reso guys. Merong hindi na, naka-mark na cleric. Ayan na. Nakamark 1 na. Yun, sorry. Okay, umatras guys. Back. Yun. 2. Nagda-down na yung 2 oh. 3 3 parang papel to 3. 4. 4. Reso. Reso yung 4. Ito. Na-hold ko. Nice. Sino Ayan mo. Meron Yung 2 buhay. Tsaka yung 1. Buhay lahat. Sige, hanggat may reso guys. Rest lang. Saan na umano? Number Yung 1, one number 1, dying, dying. Number 1. Oo. Ayan, na-pull Ito lang. yung 1. Number 1, number 1. Dying na. Number 2, number 2. Ang lag. Shit. Yung Yung 1 buhay ulit ha. Oo. Wag mag-back guys. Wag mag-back. Pull lang Wag. natin. Sustain lang. Patay yung 1. Patay. Yung 2 Yung nasa 2 oh, harap. sobrang lapit sa inyo. Nasa harap. Ito lang. Yung 1 buhay ulit ha. Up yung 1 no? Okay, 1 proceed. Ito 1. Pupul ko sa atin. Okay. Ito. Okay, front lang guys. Wala na yung bawal. To. Sobrang lag. Buisit. Wala rin sa yung 2 ha. Grabe naman yung ano. Ang kaya ni Alexandre. Okay, yung 1. Andyan yung 1 na. Nakakwital ah. Wag kayo mag-back guys. Push nyo. Oo. Mas dehado tayo dyan. Dihado tayo. Masyado, ano yun? Umatras tayo. Pero masikip. 1 rest. Manalat. Iwan lang. Dying ko. Paano ako ng 1? Nasusustain yung pull nila eh. Patay pa ako.
Guys, try natin yung ano, try natin mag-change target. Ayun, patay Ayun na na, yung two. patulog. Okay, two. Patay na to. 3 agad. 3, 3. 3 agad. Kaya ano ko yung 4 ah. I-delay ko lang Okay, yung four, resurrect mo ah. Okay, 4. Buhay yung 1 ulit. Okay, 4 now. Dying yung 4. Wala akong mana. Ganun pa rin. Naluluksi yung 1 ah. Pag niya kalis yung 1, patayin niya. Push guys. Ito. Tiwala sa support. Pwede tayo mag-push nito eh. Para Patay yung 1. para hindi sila maka-raise ang push nyo. Push guys. Para hindi Ba't nila pa tayo, maka-raise yung na-mount sa unahan. Okay, push na. Patay yung 1 ah. Buhay yung 1. Push na. Okay, push na. Matay ako. Sobrang lag. Push guys, push yan. Yung 1 dying. Okay, yung 2. Yung 3 dying. Okay, 3. Andyan na sa harap. Okay, 2 na. Push kayo. Okay, push na. Number 1 dying, number 1. Dying 2. Okay, 4. Focus 4. Focus 4 now. Nakadipi. Push. Number 1, number 2 dying. Okay, do. 2 na sa harap. Number Okay, 4 na. 2 dying. For all. Number 4, For all, Three, guys, buhay. for all. boy na naman For all. yung 3. Buhay na naman Okay, yung 3. 1. Aggressive kayo. May nagre-reso sa kanila yung chanter. Sige lang. Ubusin yung cleric. Number 4 Yan. dying. Okay, Patay na. 2 agad. Okay. Okay, 2 agad. Focus 2. 2 lang. 1 ah. Number 2, Buhay uy, shield 1. Hala. Ilang? Dying 2 agad. Patay na. Okay, 1 agad. Napupush sila guys. 3. Pareso. 3. Napupush sila guys, oh. Umatras, oh. 3 na. Okay. 2. Fight. Wipe to. Chanter. Centers. Ito guys. Hindi na sila makakareso. Shield 2. Okay, nice. Wipe sila. Nagreso yung ano. Ito, Shino, nagre-reso, Nice guys. Nice comeback guys. Nice. Wipe. 2. Star. Wala ka palang match, Shino, ha? Ate, mother. Sobrang close doon. GG. Ayan na. Sa likod. Lang pangit. Yan na, nako. Game. Yung 1, oh. Yung 1, nasa harap. Okay, nice. Nice people. Okay, Patay yung 1 ah. 2 agad. Patay na ito. May BG. 3 na lang. 3 na lang muna. Okay. Up yung 1. Up yung 1. Sobrang lag. So, reset talaga. Okay. Keep pulling. Beautiful ka boy. Nice. Yan na. Patuwa ko. Dying to guys. Nice. 3 agad. 1. Pareso, on my name. 3, dying yung 3. Okay, nice. 1. Nag-up 1. Dito yung 1 no. Atin, oh. Okay, mag-back guys. Huwag kayong mag-back.
Nahihirapan yung Reso, support reso, natin. reso, reso nyo, reso. Uy, Okay, Shema. mag-back. Si Cha, reso, reso Cha. Okay, mag-back guys. Up agad, up agad. Okay, mag-back. Reso mash. Dying one boy oh. Layan mo nga boy. Masyadong mano. Ayan oh, nasa harap boy. Pareso na lang. Eric. TD yung ko. BG ko kay Chuck. Okay, dahil patay na yung Sige, clear Play, nila. si clear. 2. Two lang. Racing ako, clear. Wait lang. Teacher na lang yung ano, Risco. Si Cha. Gago yung iyo eh. Pa-cleanse ako. Ay, di ako makapag-race. Okay, mag-back guys. May DP call ka ba boy? DP call mo na yan. Wala boy. Sige na may DP call dyan. Wala, na-release ko na yun sa akin. Mamatay na ako. Shit, hindi ko talaga ma-release yung ano ko. Patay ka natin, supports. Patay yung support sa atin. Bago biglang nag-full out sa akin. Hindi din pala si ano. Isang Templar. Puta, mali. Ayun na, nadito po na. Basta ko muna block curtain ko na. Okay. Ah, grabe yung lag. Ang ina. Skip na na, ano? Wala? Up. Reverse? Racing clear ka. Yan o, one o. Grabe yung lag. Ang ina. Oh, ako si Chuck. Hindi na bumaba ako. Doon saan ba yung one boy? Bago pateo. Daan. One. Nagka-cross cleanse ako ah. Racing. Alive na. Okay, two. Gising na kayo. Two. Dahil ito, nice. 3 agad. Bilis Racing clear ka. Pares. One. Bilis One. one. Racing, wait lang. Nice. Gago, nag-cancel. Two. Togin. Si Cha. Racing dyan. Grabe naman. 3. Okay, one. 1. One guys. Ako yung nuna. Racing cinnamon roll. Wala. Sige lang. Keep playing. Pares lang. Rest lang. Okay, one all. 1 kayo. Hindi na-distract. Yan, nares ko na si Cha. Okay. 2 dying. Yung mga chanter nila guys. 2 dying. Paklisaw. 4 na lang oh. Last clearing. 3. Racing. Last clearing 4. Patay. Patay. Layo ng 4 oh. Patay to. Ah, Okay. 1. Racing siya. may Kasi mga siya. chamber ko siya. Sige lang. Keep racing guys. 2. Nastumble. Pa. May ko pala cleric. Okay. 4 up. 2 guys dying. 1. Skip na pareso. Racing na. Sige, may BG ka siya. May BG ka siya. Yan. Dying 1. Okay. 2. Tayo lang. Puta. Sige, Togad. nanalo tayo. 4 and 3. Four. Racing. Racing corner. One, tayo ulit yung Ako lang muna mag-rest. 1. Tumayo yung one. Winning kayo. Racing waiver. 2. May DP pool ba? Wala. Wala na. 3 and 1 Racing. up. 3 and 1 up. Cinnamon, pareso. Dana. Ay, puta, hindi ko mareso si 2 Corn. last. Sige, mareres ko. 1 up. Ano?
Ah, wait To, mo, to, wait to. mo. Ay, guys. mamatay ako. Mamatay mo. Mamatay mo. Teka lang, may res ako. Dead. 3. 3. 3 na lang. 3 na lang. Okay. 3 na lang. Pushing sila. Okay. 1. Okay, 1. Pawan ako. Yung mga chanter nila pa, ano ba? Pa-silence na lang. Resting, Ciao, resting. patay ako. Resting ako, Claire. 2 Nice. up ha. 2 up ha. 2 up. Blessing na naman yung isa, oh. Sabay na po sila. Hold ko na yung chanter nila. Patay na. Nice, nice. Ilak Nice mo one. ba? Ilak mo yung Nice, chanter nila, nice. ba? Resting. Okay. Patay na. Wipe na Nice natin. one. Putik na, wait. talaga. Grabe. Resting chanter. Boy, di na lang ako makikita, boy. Chanter guys. Astig lang ako. Resting ako, Cinnamoroll. Si Mash? Wait. Patay nyo na yung mga DPS. Gago. GG's, boys. Wipe. GG's. Nice one. Gago. Nice one. Snake guys. Easy. GG's. Sarap. Nice one. Resting for GG. now. GG's. GG's guys. Grabe. Sneak res. Ganda. Di Ganda na lang ng makikita reso. yung name ko, boy. Di na lang makikita yung name ko. Free res Ganda ng ng res. gitna. Gitna res ang puta. Umasa. Umasa. Sila boy. Nag-push pa sila boy.